Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membagikan video memasak comro. Langsung saja ikuti video saya. Saya udah di dulu. Pertama ada sambal, kedua ada cengkeh, ketiga bawang daun, keempat kelapa. Langsung saja saya akan masukkan. Mas itu rat kita kuat dulu semangka Dikeruk ya. mana aci Piring mana kieu yeuh. mau yuk oh Kalau eta ih oh eta nu ngejastrang nih ya itu golongan lain balasan golongan lagi dia yo iya lain yuk tuh itu kalau